Paps, ikaw muna dyan. Shout out. Oh, ready to ride na. Ano yung mga kasama na yung mga bocha. Ito, malupit na saron to. Laki na ito, yo. Oh. Ito pa, dual tron. 84 volt. Dual tron X. Angat natin. Ay, hindi. Asan ang ano mo? Scooter mo? Galing sa game. Joel, ikaw. Basta tarik. Hi there! Say hi! Hello, Sabi, Duterte. Duterte. Aywa. Duterte. Pogi naman ang pido na to. Kaya na pa itong pido na to. Pogi. Ay, may-ari, oh. Oh. Guys, ready to ride, guys. Ayun na kami. Tambayan namin, guys, kabayan. Pasok.